Hello guys, welcome back to my channel. Tuni lha hi Pu Paolinlal Haokip in Vangkho sunga khanglai te ho guitar athahsat khat chohpeh dinga ana kitepna chu tuni date jat ta. Tuni date 8, date 8 nin amun tah in polut ding tauvin, tua hi unboxing kahin bol ding, tabang a malim nei veu te. Woo! Clap your Pu Paolinlal damsot hen lang, mabana tohgon vang Pathen jal in hung lolhing teitei hen. Kakipah uve, Matagang pi a khanglai te ho. Tua hi, khanglai chairman pan kipa thu ahin sei ding ahi. Kipa thu kasei. Kipa ume. Hiche hi Pu Paolinlal in, Gangpiang Bungpi, tupina Pathen vahchoina dinga, hahsat, 10,000 val man khat in chohpeh u ahi. Khanglai te, kiu hilou in, houbung mipi thakhel in kipa thu kahin sei e. Pu Paolinlal Pathen in, insunga phatthei boh hen lang, ma lama mapui jing tahen, kakipah uve. Sopite ho, hiche hi agui ahin, agui jong hi nidanga kamu kha lou ahin. Agui jong hi athah ahi. Kipa um lheh jing e. Alit abol jing tai. Midang hon vang, nidanga nei kha sao jongle keiho a dinga hi, M Gangpiang houbung a dinga hi athahsat kanei pat nau hi, ahoi lheh jeng e. Khanglai chairman pun, alol chu amen, ahoi chu akhut lah lah jeng tai le hi. Abol e, abol e. Ga ve vin thanom nan nan chu. Viewers ho, subscriber hon jong neina kipapi diu vin, comment a kahung tauve, kakipah uve, chan chu hitante. Pu Paolinlal in M Gangpiang ECA houbung, guitar thah in chohpeh tauve. Hip hip hip! Hip hip hip! Hip hip hip! Pu Paolinlal! Pu Paolinlal! Kipa ume.